Enak banget sih. Nggak tinggal atu-atunya lagi. Siksa aja kali ya.